4 hektaryang kadagaan ang apektado kan nagbungkaras na grass fire sa barangay Kandami, Libmanan, Camarines Sur, mag-aalas 11:30 nin ugto kan nakaaging Abril 30. Sigun kay Fire Officer 2 Patrimal Maravilla kan Libmanan Fire Station, basado sa indang inisyal na investigasyon, nagluluwas na posibleng napabayaan na pigsusulong mga duot sa nasambit na lugar ang kausa kan kasulo. Daiman pigahali kan VFE ang posibilidad na kausa man ini kan labing init na panahon. So, may lang po kaya maano na kung tinuyong suluon or accidentally kasi po ito po kayong lugar na ito is isolated po dahil man po siya is para ng tao dikit lang nag-aaradi and naabutan man po dapat itong sarong mo sa diri ito man nakatait na pula na si kalayo. Kabali sa mga naapektaran kan grass fire ang mga pananumdigding kugon grass, mga puonin rambutan asin ang sarong payag-payag. Sa ngunyan, pigaaram pa kan Libmanan BFP kung piraan kantidad kan winalat na danyos kan kasulo. Mayo man na nakulugan o ibang nadamay sa insidente na uminabot sa primerong alarma. Po sa publiko, lalo na po sa itong mga daga na open field po. Dahil po kita masanay na itong imbis na gagabihan sa susuluon, mas madali po baga kaya na proseso ang ginigibo ninda. Ayun po yan si unattended open flame, clearing of agricultural land, yung ginigibo ninda kalaklan. Sinusurlo talaga ninda. So kung pwede po, dahil po kita magagibo kayan and bawasan pa rin po ang magparadagatong ng mga basura. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.